Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Albertina Xavier Reis Magno, hala'o sorumutu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba prosesu Timor-Leste sai membru ba ASEAN. Hafoin sorumutu tersa-feira loron 24 fulan Janeiru tinan 2023, iha Palásiu Governu Dili, Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Albertina Xavier Reis Magno hateten, Timor-Leste hetan konvite husi nasaun Austrália atu partisipa iha reuniaun Konsellu Ministru iha Austrália, inklui nasaun sira seluk semana oin. Ha'u mós hetan ona konvite ba, primeira konvite ne'ebé Timor-Leste simu hanesan membru ASEAN atu partisipa iha reuniaun Konsellu de Ministrus, sira bolu be ACC, ASEAN Coordinating Council Meeting. Entaun, ba reuniaun ba ho Ministru Negósiu Estranjeiru países ASEAN hotu-kedas. Entaun, iha reuniaun ne'e, sei benvindu, fó benvindu ba ita, sei welcoming ita, ita sei ba hanesan primeiru reuniaun ne'ebé mak ita partisipa hanesan membru ASEAN. Depois, hodi mós ko'alia prepara ba adezaun, hanesan serimónia formál iha maiu 2023 agora. Entaun, ha'u ko'alia ona ho señór Primeiru-Ministru, em princípio, nia ho kontente sei partisipa serimónia simeira ne'e, hodi países ASEAN sira simu Timor-Leste formalmente. Aleinde ne'e, iha reuniaun ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Ministra Adaljiza mós informa kona-ba membru ASEAN sira sei fó benvindu ba Timor-Leste, ne'ebé partisipa primeiru reuniaun membru ASEAN. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba preparasaun adezaun formál ba ASEAN, fulan maiu tinan 2023. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.